I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my I'ma blow your mind. I want everybody to get their bottles of XO. I'ma blow your mind. Jim Jones. You know, if you got a lost one, a loved one, I'ma blow your mind. Go ahead and pour it out, then follow me. That is for you, dog. Chevy, Chevy, riding high down in day 305. If them boys wanna chase, pick it up, pick it up, pick it up. I said, give me a bottle and a motherfucking cup, hey, so me and my dogs can get fucked up. Stands for Pitbull getting paid, bro, putting it down proper. No problems, just solutions. But they will light your ass up like Jerusalem. Play with it, dog. I know this chopper named Scrapper that a AKK with it, dog. I'm all day. Is that Chico really loose, man? All day. I'm ready for whatever, whenever, wherever you name it. I'm with it, you need it, I got it. That's right, that's right. Fuck it, hop in the ما في الياسين. شوف شوف السالفه ما شاء الله. يا معود دباع ايش راح اسوي؟ شو تسوي؟ دباع شو تسوي؟ باع باع. سالمين. انتظرونا على برنامج سالمين، ضيافة أسد من أسود الرافدين، أحمد ياسين. أي سؤال عندكم يخص أحمد تقدرون تراسلونا على سالمين بالفيسبوك أو على الموضوع المثبت بمنتدى كرة عراقية. Botella, pásame la botella, pásame la botella.